22, 24. Luke chapter 12, verse 22, 24. It said, Then Jesus said to the disciple, And so I tell you not to worry about the food you need to stay alive or about the clothes you need for your body. Life is much more important than food, and the body much more important than clothes. Look at the crones. They don't plant seeds or gather a harvest. They don't have any storage rooms or barns. God feed them. You are worth so much more than birds. Naˆ hoꞈ ve leh, peuˬ leh, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Hk'e te leh, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve hk'aˬ hk'e te g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ, nawˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon taˇ dawˇ hkiˬ. Hk'aˬ hk'e te g'a veuꞈ g'a deh tuˬ, nawˬ hui awˬ to awˬ pon kaꞈ taˇ dawˇ hkiˬ. A shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, caˇ tuˬ aꞈ kehˉ awˬ hk'aw hk'aˆ leh, awˬ to htawˇ veuꞈ kaˇ aꞈ kehˉ awˬ hk'aw hk'aˆ ve yoˬ. Liꞈ hkawˇ special shawˍ htaꞈ maˇ shaꞈ leh, Ngaˬ ngaw bon maˇ maˬ iˉ cawˇ a naˍ maˬ sheˍ oˇ liꞈ hkawˇ kaꞈ iˉ biˇ lawˬ ve naˍ lehˬ. Awˬ lawn nehˬ laˇ k'oˆ maˬ gaˇ ve yoˬ leh, liꞈ hkawˇ chi ve a htoꞈ haꞈ tcuhˍ piˇ k'oˆ gaˇ sheˍ leh k'oˆ ve, kaˇ laˇ ve, Oh Lord, please use me for your glory, guiding us and leading us. Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ awˬ pon a nyi haꞈ yehˇ laˇ-oˆ ce, yehˇ sheˍ ce lehˬ. Liꞈ hkawˇ leh kaꞈ hpehꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve teˇ nyi taˍ leh, ngaˬ bon dawˇ law tuˬ cawˬ laˇ-oˬ. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ teˇ ceuˬ le ngaˬ maˇ dawˇ law. Yeˍsuˆ htaꞈ teˇ chi nyi leh cuˇ k'ai tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ htaꞈ awˬ yuˬ shehˍ yuˬ laˇ, ngaˬ k'ai tuˬ haꞈ tuˬ cawˬ maˇ leh, ngaˬ k'ai ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw teˇ nyi le nawˬ shehˍ k'ai laˇ chehˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ htaꞈ g'a baˬ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ g'a baˬ leh nawˬ htaꞈ peuˬ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ geh chehˇ k'o maˇ g'awˬ. Ngaˬ awˬ to nyi ma ngaˬ htaꞈ cawˬ ve hk'a peu-eˬ, Jawˇmawˇ nawˬ k'oˆ tiˉ ngaˬ htaꞈ yehˇ laˇ sheˍ. taˍ leh, ngaˬ bon dawˇ law kuiˬ cawˬ laˇ-oˬ. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ teˇ ceuˬ le ngaˬ maˇ dawˇ law. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi nyi leh juˇ k'ai tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ htaꞈ g'awˇ yuˬ shehˆ yuˬ laˇ, ngaˬ k'ai kuiˬ hk'a kuiˬ cawˬ maˇ leh, ngaˬ k'ai ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw teˇ nyi le nawˬ shehˆ k'ai laˇ chehˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ htaꞈ g'a baˬ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ g'a baˬ ve, nawˬ htaꞈ uˉ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ geh chehˇ k'o maˇ k'awꞈ, ngaˬ awˬ to nyi ma ngaˬ htaꞈ cawˬ ve hk'a peu-eˬ, Jawˇmawˇ nawˬ k'oˆ tiˉ ngaˬ htaꞈ yehˇ laˇ sheˍ. Nawˬ htaꞈ g'a baˬ leh nawˬ htaꞈ peuˬ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ geh chehˇ k'o maˇ k'awꞈ, ngaˬ awˬ to nyi ma ngaˬ htaꞈ cawˬ ve hk'a peu-eˬ, Jawˇmawˇ nawˬ k'oˆ tiˉ ngaˬ htaꞈ yehˇ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ nawˬ k'oˆ tiˉ ngaˬ htaꞈ yehˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi a nyi awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ ve leh liꞈ hpu chi awˬ tawn a leh, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ nyi 12, ka naˉ nyi 22, yaꞈ nyi chi awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi a nyi awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ ce haꞈ awˬ lawn chi ve haꞈ maˇ k'ai shiˍ htaˇ, a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ haꞈ ngaˬ naˬ awˬ g'aˇ sheˍ yaˇ. Ponˬ laˇ piˇ chi awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, nyi hehnˇ na gawˬ dawˇ haꞈ hpehꞈ bawˆ chehˇ sheˍ. Hkawˇ hk'e te hpehˇ hpehˇ yaˇ ve a teˇ hpaˍ, a viˉ vaˬ hu a, bon pon ma kuˇ shiˍ hpu lawˇ shiˍ yaˇ ceˇ mehˍ leh, laiˉ ceˇ ceˇ mehˍ shaˍ, caˍ faˉ kuˇ shiˍ, naˉ tsuhˇ liˇ caˇ ve ceˇ mehˍ. Cawˬ lo mehˆ g'uˇ suhˍ taˉ leh nyi hehnˇ awˬ g'aˇ piˇ ve yoˬ. Nyi hehnˇ awˬ g'aˇ awˬ g'aˇ k'oˆ pehˍ cawˬ lo maˇ. A viˉ vaˬ hk'aw ma kuˇ bon lawˇ ve ceˇ. Hk'e te ve saˍ laꞈ caˍ faˉ yawˇ kuˇ shiˍ le, naˉ tsuhˇ caˇ ve ceˇ leh, chi a pa taw a viˉ naˍ teˇ hpaˍ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha nyi haꞈ lawˇ mawˇ shiˍ ve cawˬ sheˍ yaˇ. A nyi a shaꞈ teˇ chehˇ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ hk'aˇ haꞈ maˇ k'ai sheˍ pa taw, G'uiˬsha nyi haꞈ jawˇ maˍ chehˇ sheˍ ve hpehꞈ yaˇ maˍ piˇ a teˇ hpaˍ. Chi a teˇ pa taw, a nyi dawˇ haꞈ hpehꞈ bawˆ chehˇ sheˍ, dawˇ k'awˉ sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ sheˍ awˬ hk'aw lo, nyi hehnˇ bon lawˬ ve hkehˇ lo G'uiˬsha leh, naˍ ve teˇ a naˍ bon vaˇ yaˇ mehˍ bon lawˬ sheˍ. Bon lawˬ piˇ ve bon lawˬ leh taˇ te chehˇ a mawˇ ve laˬ. Naˍ bon a bon g'a lawˬ sheˍ yaˇ. Nawˬ chiˇ mvuh ve a te caˇ yaˇ. Shu chaw mawˇ k'oˆ ve chaw paw chiˇ daꞈ kaꞈ oˇ sheˍ leh, a nyi piˇ shiˍ hpehꞈ sheˍ a nyi g'a tuˇ caˇ leh a te yaˇ. A nyi te maˇ g'a kiˇ lo, a nyi ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha haꞈ chiˇ aꞈ piˇ sheˍ yaˇ oˬ. Chi a pa taw a nyi na gawˇ yaˇ te awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, bon lawˬ e teˇ ceuˬ leh shaˍ hk'aˇ yaˇ mehˍ a viˉ a teˇ hpaˍ oˬ. Chi pa taw, chaw maˇ maˇ awˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ sheˍ, G'uiˬsha ve chaw yaˇ hpehꞈ sheˍ, G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ sheˍ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ sheˍ. A nyi teˇ ceuˬ teˇ cawˇ ha, teˇ nyi awˬ hk'aw lo k'oˆ g'a law sheˍ meh. A nyi ve kaꞈ awˬ bon law sheˍ yaˇ. G'uˇ naˆ paˍ G'uiˬsha hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Chi pa taw, awˬ lawn chi ve a nyi dawˇ haˍ hpehꞈ bawˆ chehˇ sheˍ k'awꞈ chi awˬ ceuˬ chi awˬ hk'aw lo a nyi heˆ teˇ g'aˇ le a meh, awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ ve leh, Aˍmenˍ. Yaˇ nyi awˬ lawn mvuhˇ g'awˬ a htoꞈ le leh k'oˆ a nyi dawˇ maˇ tuˬ, Kaˇlaˇ ve leh, what's the topic for today? Do you have any anxiety? Dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ-aw laˇ. G'uiˬsha liꞈ hpu awˬ taw ve awˬ lawn mvuhˇ haꞈ a nyi awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ ve leh, dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ-aw laˇ ve ce haꞈ, awˬ lawn chi ve haꞈ a nyi teˇ g'aˇ le awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ ve leh, hk'e te ve dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve chi awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ haꞈ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ chi g'uˇ chi laiˉ ceuˬ cawˬ meh a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ. Nawˬ beˇ-oˬ hpawˇ caˍ maˇ g'a ce, dawˬ liꞈ hpawˇ caˍ maˇ g'a ce. Nawˬ ve a naˍ chi ve haꞈ, viˉ pa taw nawˬ dawˇ haˍ gaˇ haˍ chi ve cawˬ yaˇ leh, chi pa taw COVID-19 laˬ yeˬ teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aw lo le, a nyi haꞈ caˍ hpehꞈ cawˇ sheˍ le, teˇ pawˆ htaˇ chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve ce. COVID-19 te a dawˇ leh meh leh, hk'e te te lo a ve shaˉ awˬ maˇ pa ce meh, dawˇ lawˬ ve shaˉ awˬ maˇ pa. Hk'aˬ lo mawˇ pehˍ awˬ moˍ mvuh a htoꞈ te yawˇ hk'e te lo ve, fear, Kaˇlaˇ hkawˇ k'oˆ ve fear oˇ ce leh, k'awꞈ ce, ngaˬ maˇ suh gaˇ, ngaˬ miˬguiˬ chi hkawˇ la shaꞈ teꞈ gaˇ sheˍ g'uˇ leh yawˇ, awˬ ceuˬ ve level ve awˬ ti awˬ hk'aw lo maˇ geh gaˇ yawˇ k'awꞈ ce pa taw anxiety hpehꞈ ve meh a, right? Dawˇ k'awꞈ yeˬ chi teˇ ceuˬ hkawˇ hk'e te yuˬ hkanˍ cawˇ le g'uˇ ce a nyi k'awꞈ dawˇ mawˬ tuˬ yaˇ-oˬ leh, hk'e te ve a nyi teˇ g'aˇ le dawˇ haˍ chehˇ-aw laˇ g'uˇ ce haꞈ, awˬ ceuˬ a nyi tawˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ ve leh, teˇ ceuˬ g'awˬ bon lawˬ ce, a viˉ kaꞈ awˬ bon, bon k'awꞈ ma yawˇ liˇ k'oˆ piˇ leh bon lawˬ ce meh. First one, pray. Pray g'uˇ ce tcuh kiˇ hkawˇ le, what's the pray meanings about it? Pray, tcuh kiˇ g'awˬ, pray g'uˇ ce g'awˬ tcuh kiˇ g'awˬ, a nyi G'uiˬsha tawˇ daꞈ ce. We talk to God. Our circumstance, our situation, a nyi ve hpehꞈ chehˇ chi awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha haꞈ naˆ-oˬ te daꞈ leh G'uiˬsha haꞈ k'oˆ maˍ piˇ ce. Chi ve lehˬ pray. That's meaning of a pray. Chi pa taw, a nyi awˬ to ngaˬ sha awˬ hk'aw lo a nyi bon lawˬ ce chi ve dawˇ nawˬ cawˇ ce ngaˬ geh na teˇ hpaˍ. Chi pa taw pray g'uˇ ce tcuh kiˇ ngaˬ k'oˆ maˍ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, because it help us to stay close to God. When we pray, we are open up our hearts to Him, and He is able to work in us and through us. Pray also help us to grow in our relationship with God. Bon lawˬ sheˍ g'uˇ ce tcuh kiˇ awˬ lehˬ, nyiˇ chi teˇ ceuˬ k'o bon lawˬ sheˍ g'uˇ tcuh kiˇ awˬ, G'uiˬsha haꞈ hk'aˬ htaˇ le awˬ pa neˇ g'a tuˬ mehˍ awˬ yaˇ viˉ naˍ teˇ hpaˍ-oˬ, a nyi bon lawˬ chehˇ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, a nyi viˉ nyi ma G'uiˬsha haꞈ hpawnˬ viˉ sheˍ. G'uiˬsha haꞈ hpawnˬ viˉ teˇ yanˇ htaˇ k'o, G'uiˬsha yawˇ a nyi awˬ pon kanˉ te sheˍ. A nyi haꞈ yawˇ awˬ pon kanˉ te sheˍ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ, chi lehˬ bon lawˬ sheˍ tcuh kiˇ yaˇ mehˍ leh a viˉ naˍ teˇ hpaˍ. Chi pa taw, bon lawˬ sheˍ teˇ ceuˬ naˍ nyi priority taˍ cawˇ sheˍ yaˇ leh, shaˍ hkanˇ jaˇ sheˍ yaˇ leh. Why is prayer so important? Bon lawˬ sheˍ g'uˇ ce hkawˇ hk'e taw shaˍ hkanˇ sheˍ ce. Bon lawˬ sheˍ g'uˇ ce a yiˇ hkawˇ hkawˇ hkeh taw maˇ iˍ sheˍ ve ceˇ a ve na teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e te awˬ lawn chi maˇ kuˉ k'ai sheˍ awˬ yanˇ k'o, kaˇ laˬ mehˍ teˇ g'aˇ hk'aˬ maˬ gaˇ sheˍ yaˇ leh, kaˇ laˇ hkawˇ k'oˆ ve Daniel, Daniel laˇ shaˍ. Daniel laˇ awˬ hkawˇ k'oˆ ve Daˍyeˍ laˇ k'oˆ ce. Nyi Daˍyeˍ laˇ awˬ lawn shiˍ chehˇ leh, Daˍyeˍ laˇ yawˇ lehˬ, Daniel, he's from Israel. Daˍyeˍ laˇ yawˇ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ hk'aw laˇ sheˍ yaˇ. He's a handsome person. Everyone like handsome, right? He's a handsome person. Honest, intelligent, reputation. And he likes to pray three times a day. He helps the king solve many problems and work hard for the king. Daˍyeˍ laˇ yawˇ lehˬ chaw hteˇ chaw teˇ g'aˇ ceˇ. Daꞈ sheˍ ceˇ mehˍ. Daꞈ sheˍ k'oˆ ce tawˇ cawˇ sheˍ leh handsome, tawˇ cawˇ sheˍ leh, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ geh heˍ ceˇ. Reputation k'oˆ ce, henˇ yuˬ kiˬ cawˬ sheˍ k'oˆ ce shaˍ leh, dawˇ hk'aˇ daꞈ sheˍ henˇ yuˬ sheˍ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ceˇ mehˍ Daˍyeˍ laˇ. Daˍyeˍ laˇ yawˇ lehˬ hk'aˬ htaˇ le, teˇ nyi hk'aw ve bon shehˍ pawˆ lawˬ ceˇ mehˍ. Teˇ nyi hk'aw ve G'uiˬsha yawˇ naˆ oˇ teꞈ daꞈ ve ceˇ. Awˬ lawn chi ve ha dawˇ mawˬ sheˍ a ve na teˇ hpaˍ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo Daˍyeˍ laˇ yawˇ jawˇmawˇ geh kanˉ te sheˍ yaˇ. Jawˇmawˇ yawˇ haꞈ g'aˇ va sheˍ cawˇ ve yaˇ. Jawˇmawˇ yawˇ haꞈ yonˍ sheˍ teˇ ceuˬ cawˇ ve yaˇ. Yawˇ Daˍyeˍ laˇ yawˇ haꞈ yawˇ geh chehˇ piˇ leh yawˇ geh kanˉ te ve, awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo yawˇ hk'aˬ oˉ peˍ chehˇ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ tuˬ yawˇ trust cawˬ ve, g'aˇ va ve. Chi htaꞈ pa taw, awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo chaw nyi g'aˇ Daˍyeˍ laˇ geh kanˉ te cawˇ ve yoˬ. Chaw nyi g'aˇ oˇ ve Daˍyeˍ laˇ kanˉ te sheˍ htaꞈ shuˍ jaˇ ceˇ, jealous te ceˇ, shuˍ hiˍ cawˇ ceˇ mehˍ. Chaw nyi g'aˇ oˇ ve awˬ hk'aˇ nyi g'aˇ, oˇ ve le jawˇmawˇ geh kanˉ te sheˍ a ceˇ. Hkawˇ hkeh te leh Daˍyeˍ laˇ htaꞈ jawˇmawˇ geh kanˉ maˇ te tuˬ, hkawˇ hkeh te leh jawˇmawˇ Daˍyeˍ laˇ htaꞈ yonˍ tuˬ ve g'aˇ va sheˍ, awˬ ceuˬ na ve yuˇ hkanˍ tuˬ, iˉ maˇ dawˇ ngawˬ sheˍ a ceˇ. Hk'e te chaw nyi g'aˇ oˇ ve hk'e kuˇ dawˇ ve ceˇ, Daˍyeˍ laˇ ce leh, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo ngawˬ hpiˇ kiˬ le maˇ cawˬ maˬ, yawˇ te yaˇ sheˍ le maˇ cawˬ oˇ maˬ k'oˆ ve ceˇ mehˍ. Chaw nyi g'aˇ oˇ mehˍ, shuˍ nyi chaw nyi g'aˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, yehˇ iˉ maˇ hpehꞈ dawˇ ngawˬ ve ceˇ. Chaw nyi g'aˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo dawˇ ngawˬ ve tehꞈ, a yeˬ, nawˬ ngaˬ liˇ mawˬ ceˇ sheˍ mehˍ laˇ. Daˍyeˍ laˇ teˇ nyi le le bon shehˍ pawˆ lawˬ sheˍ G'uiˬsha geh oˇ ve ceˇ. Nawˬ shiˍ chehˇ laˇ-oˬ, yaˇ shiˍ chehˇ sheˍ. Hk'e te leh chaw nyi g'aˇ oˇ ve awˬ hk'aˇ g'uˬ yuˬ sheˍ leh, they plan to get rid of Daniel. 'Cause those two person, they are jealousy. So, iˉ maˇ awˬ hk'aˇ g'uˬ yuˬ ceˇ. Hk'e te leh jawˇmawˇ a piˇ, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ lehˬ iˍ jaˇ mawˬ jaˇ sheˍ, teˇ nyi le le awˬ hk'aw lo ngaˬ hk'aˬ htaˇ nawˬ a kuˬ piˇ tuˬ jawˇmawˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Oˇ leh chaw nyi g'aˇ oˇ ve jawˇmawˇ a piˇ te leh chiˇ mawˬ leh kuˇ ve sheˍ ceˇ. Hk'e te leh hk'e k'oˆ ve ceˇ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ tehꞈ ve k'oˆ ve ceˇ, jawˇmawˇ a k'oˆ ve ceˇ, oˇ ve chaw nyi g'aˇ oˇ ve mehˍ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ tehꞈ ve k'oˆ ve ceˇ. Hk'e jawˇmawˇ-oˬ, iˉ maˇ nyi g'aˇ oˇ ve awˬ hk'aˇ tehꞈ heˍ na ve maˇ shiˍ leh k'oˆ hk'e te chehˇ na pa taw hk'e te, jawˇmawˇ liˇ chaw nyi g'aˇ oˇ ve a, oˇ leh a hk'aw piˇ ceˇ. 30 nyi awˬ hk'aw lo bon teˇ kaˬ liˇ taˇ lawˇ ve teˇ kaˬ liˇ taˇ chiˇ mawˬ, jawˇmawˇ nawˬ ha leh chiˇ mawˬ leh k'oˆ leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ tehꞈ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ tehꞈ ve tehꞈ hk'aˇ nawˬ lehˬ, Daˍyeˍ laˇ bon lawˬ sheˍ teˇ nyi shehˍ pawˆ ve bon lawˬ sheˍ ve hk'aw lo g'a mawˬ ve ceˇ. Hk'e te leh, iˉ maˇ k'ai leh, Nawˬ Daˍyeˍ laˇ nawˬ shu awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ suhˍ tehꞈ laˬ sheˍ htaˇ, 30 nyi awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ pa awˬ duˇ awˬ ve htaꞈ Bon maˇ lawˬ, awˬ pa awˬ nuˇ ve nawˬ ma chiˇ mawˬ ve, nawˬ G'uiˬsha chiˇ mawˬ ve k'oˆ leh, nawˬ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ tehꞈ laˬ chi chi teˇ ceuˬ nawˬ te yaˇ mehˍ ve oˇ ve ceˇ. Chi a pa taw, jawˇmawˇ le, uˬ ve nyiˇ a hkawˇ naˍ ve, Daˍyeˍlaˆ, laˇ awˬ hkawˇ k'oˆ e naˍ, hk'aw hkawˇ le laˬ naˍ ve tuˬ ve, laˇ caˇ shiˍ chehˇ sheˍ awˬ te awˬ hk'aw ba te ceˇ mehˍ. Aˬ htoꞈ te ngaˬ hk'e k'oˆ le leh k'oˆ ve, yawˇ te yaˇ sheˍ pa taw, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ suhˉ tehꞈ laˬ 30 nyi awˬ hk'aw lo bon taˇ law g'uˇ sheˍ pa taw, yawˇ bon lawˬ leh cuˇ kiˬ leh mehˍ. Ha leh jaˇ ve naˍ nyi g'aˇ. Chi pa taw, jawˇmawˇ uˬ ve le yawˇ maˇ te gaˇ. Yawˇ awˬ ceh maˇ yawˇ ve awˬ to hk'aw nyi ma hk'aw yawˇ maˇ te gaˇ yawˇ. Hk'e le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ tehꞈ laˬ sheˍ pa taw, yawˇ g'a naˍ yuˬ leh g'a te yaˇ. Chi pa taw, Daˍyeˍlaˆ yawˇ laˇ caˇ shiˍ geh tawˇ geh chehˇ yaˇ leh, htawnˍ hk'aw yuˬ geh yaˇ chehˇ ve k'oˆ te leh, a mehˉ teˇ hpaˍ a nyi ve ca chehˇ maˇ k'oˆ la naˍ. Laˇ k'awꞈ teˇ hpawˇ, laˇ k'awꞈ teˇ kaˇ lo awˬ shaˍ teˇ kaˇ, kuˬ teˇ kaˇ, hkiˬ teˇ kaˇ ve mehˉ laˇ. Chi ngaˬ k'oˆ ve kanˇ yeˇ mehˍ laˇ. A nyi le Daˍyeˍlaˆ te leh bon lawˬ leh yuˬ chehˇ ve hpehꞈ g'a. G'uiˬsha mehˍ ve cawˇ. Chi pa taw a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ, yawˇ laˇ caˇ shiˍ geh chehˇ teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aw lo hk'oˆ hk'e te leh a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ, bon lawˬ sheˍ yawˇ, bon lawˬ sheˍ teˇ ceuˬ ngaˬ maˇ cuˇ. Teˇ ceuˬ yawˇ yonˍ sheˍ, trust cawˇ sheˍ, g'aˇ va sheˍ. Ngaˬ pa haˉ chi hk'a hpehꞈ chehˇ sheˍ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chiˇ a viˉ a, G'uiˬsha g'aˇ va viˉ a cawˬ k'oˆ leh yawˇ bon lawˬ sheˍ yaˇ. Chi pa taw mvuhˇ shawˍ teˇ naˆ tuˬ a ve jawˇmawˇ tuˬ a teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ shawˍ gaˇ leh mvuhˇ shawˍ yaˇ lawˬ maˇ taˇ teˇ maˇ jawˇmawˇ ve leh, tuˬ a leh Daˍyeˍlaˆ chi ve ceˇ mehˍ. Daˍyeˍlaˆ-oˬ, hk'oˆ hk'e te chehˇ law. Awˬ, a shaꞈ teꞈ chehˇ maˇ, laˇ caˇ shiˍ geh chehˇ chehˇ maˇ. Yawˇ tuˬ laˇ caˇ shiˍ shawˍ hiˉ ve leh tuˬ sheˍ-oˬ, mehˉ lawˬ ceˇ. Jawˇmawˇ le ha leh jaˇ ve sheˍ lawˬ ceˇ mehˍ ha-oˬ. Awˬ lawn ve maˇ kaˇ sheˍ awˬ yanˇ hk'aw lo, Daˍyeˍlaˆ-oˬ, nawˬ hk'aˬ htaˇ liˇ teˇ nyi shehˍ k'awꞈ bon lawˬ chehˇ sheˍ, G'uiˬsha nawˬ a kaꞈ chehˇ la k'oˆ hk'e te chehˇ le oˇ ceh maˇ lehˬ. Hk'e te ve laˇ oˬ hkawˇ k'oˆ ve, hkawˇ k'oˆ yoˬ ve a, G'uiˬsha ve disciple laˇ oˬ hkawˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve awˬ laꞈ g'awˇ awˬ bon jaˇ shaˍ. G'uiˬsha ve awˬ laꞈ g'awˇ Daˍyeˍlaˆ lawˇ te maˇ g'a. Hk'e le G'uiˬsha ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha yawˇ ve kanˇ paˍ, laˇ caˇ shiˍ mawˇ cawˬ huˉ tehꞈ ceˇ mehˍ a viˉ a teˇ hpaˍ. Mehˉ awˬ laˬ, hk'e te te chiˇ maˇ g'a ve ceˇ. Tcuh kiˇ k'oˆ g'a, G'uiˬsha yawˇ ha k'oˆ peuˬ ve laˇ caˇ shiˍ ha mehˍ. Maˇ te tuˬ, G'uiˬsha yawˇ kanˇ paˍ cawˇ ve pa taw, hk'e te leh, jawˇmawˇ yawˇ ve awˬ lawn g'a shiˍ ve htaˇ, jawˇmawˇ liˇ Daˍyeˍlaˆ awˬ tawˇ laˇ loˬ leh taˍ haˍ teˇ hpaˍ yuˬ leh tawˉ leh, a miˇ kanˉ te jaw sheˍ. Taˍ haˍ awˬ na nyi te heˍ ve awˬ ceuˬ kanˉ ve yawˇ k'awꞈ yuˬ te ve ceˇ mehˍ. Daˍyeˍlaˆ ha chi pa taw a nyi bon lawˬ sheˍ teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ g'aˇ taˍ nu ve dawˇ kawˆ e teˇ ceuˬ cawˬ ve awˬ g'aˇ taˍ nu ve bon lawˬ chehˇ. Daˍyeˍlaˆ henˇ yuˬ a ve a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ, nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ yonˍ chehˇ, faith, yonˍ chehˇ ve tcuh kiˇ a htoꞈ k'oˆ gaˇ le leh k'o, What is faith means? To have faith is to be sure of the things we hope for, to be certain of things we cannot see. Yonˍ chehˇ ve teˇ ceuˬ a nyi ngawˬ maˇ mawˬ ve ceˇ mehˍ. Yeˍsuˆ G'uiˬsha te g'a ve awˬ ceuˬ na ve teˇ ceuˬ a nyi ngawˬ maˇ mawˬ sheˍ mehˍ. Na ve pa taw a nyi yonˍ sheˍ g'a cawˇ ve ceˇ, tcuh kiˇ hk'e k'oˆ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ ceˇ lehˬ, chi ve hk'aˬ cawˇ le k'oˆ ve, Heˍbrehˇ liꞈ 11 teˇ hk'awꞈ cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, chi pa taw awˬ lawn kaˇ laˬ mehˍ teˇ yanˇ hk'a maˍ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ, yonˍ chehˇ awˬ lawn k'oˆ ce, Yawˇbaˆ awˬ lawn hkawˇ te leh awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, Neˇ haiˬ Saˍtanˍ leh G'uiˬsha lawˇ nawˬ ceh mehˍ ve, yawˇ maˇ haꞈ mehˍ. Nawˬ lawˇ g'a hk'e le yawˇ ve a shaꞈ yuˬ hk'aw ma mehˍ ve, a nyi saˍ laˍ mvuhˇ miˬ g'a maˍ tuˬ leh, chi pa taw yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ yaw yaˇ k'o, yawˇ ve yehˬ yaˇ kaꞈ yaˇ, mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kehˬ oˇ yaˇ chi oˇ yaˇ, oˇ ve teˇ hpaˍ le cawˬ chehˇ ce le shu shaw hk'oˆ ve ceˇ mehˍ. Awˬ yaˇ paˍ le suh ve yaˇ ceˇ, awˬ miˇ ma leh yawˇ hpehꞈ ve yaˇ yawˇ paˍ hk'e le yawˇ nyi ma maˇ nuˇ. Yawˇ G'uiˬsha g'a laˬ ce, yawˇ G'uiˬsha g'a cawˬ ce. Chi pa taw, oˇ ve leh mehˉ sheˍ, oˇ ve htaˇ awˬ lo a naˍ nuˇ ciˉ sheˍ nuˇ lawˇ lawˇ ve g'a nuˇ sheˍ awˬ peˍ liˇ ce maˇ ce, yawˇ baˆ awˬ to hk'aw hpehꞈ ve ceˇ mehˍ a g'a teˇ hpaˍ. Awˬ miˇ ma liˇ chi baˬ haˉ ve ceˇ. Nawˬ ve G'uiˬsha nawˬ a ga chehˇ ve hk'aˬ ve G'uiˬsha nawˬ ve G'uiˬsha oˇ leh awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ yawˇ baˆ. Awˬ miˇ ma yawˇ baˆ teˇ g'aˇ ceˇ. Nawˬ ngaˬ kuˇ hkawˇ maˇ na chehˇ ngaˬ nawˬ mehˍ oˇ leh hpaw e ceˇ mehˍ yawˇ baˆ. Awˬ miˇ ma yawˇ hk'e te yawˇ baˆ yawˇ nyi maˇ nuˇ ceˇ. Awˬ yanˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ shiˍ awˬ tiˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ haꞈ shu ga k'oˆ ga giˇ giˇ ce, Kaˇlaˇ hkawˇ k'oˆ ve curse ce leh, cawˇ ve ceˇ mehˍ. Hk'e te yawˇ nyi ma maˇ nuˇ ceˇ. Chi pa taw yawˇ G'uiˬsha yonˍ, chi pa taw yawˇ yonˍ chi awˬ ceuˬ chi teˇ ceuˬ yuˬ ci laˬ leh, a naˍ chi g'a ponˇ ve ceˇ mehˍ. Hk'e te leh, awˬ lawn ve awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ Saˍtanˍ nuˇ leh G'uiˬsha-oˬ, hto lawˬ nawˬ ce yaˇ ngaˬ yaˇ paˍ yawˇ baˆ ce nawˬ te ngawˬ leh kuˇ leh lawˬ nawˬ ce yaˇ ce, chi pa taw G'uiˬsha g'aˇ yehˬ that time. Chi hk'e te leh, awˬ yanˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ baˆ yawˇ teˇ ciˉ le le a, a naˍ g'a hpehꞈ chehˇ maˇ k'oˆ, yawˇ hk'a cawˇ ce mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ hk'a cawˇ ce shaw mehˉ ve ce, shaw luˇ shaw shiˉ ve ce pa taw, yawˇ yonˍ chi teˇ ciˉ g'a cawˇ ce pa taw, oˇ ve kehˬ le leh hpu shi mawˇ jeˬ yaˇ teˇ hpaˍ oˇ ve kehˬ laiˉ htaˇ laiˉ htaˇ G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ na piˇ sheˍ ce mehˍ ve yaˇ naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, maˇ ha leh laˬ nyi. Chi pa taw, yonˍ chi teˇ ceuˬ chi ve lehˬ, very important to us. Shaˍ hkaˇ jaˇ ce yaˇ-oˬ leh nyi awˬ pon. Hk'e te ve shehˉ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ ce, trust, g'aˇ va ce. What is it, what trust means? To rely on another person because you feel safe with them and have confidence that they will not hurt or harm you. G'aˇ va ce g'uˇ yeˬ tcuh tiˉ awˬ meh. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ nawˬ te g'a chehˇ-oˬ, nawˬ g'aˇ va chehˇ-oˬ leh chaw te cha, chaw teˇ hpaˍ haꞈ nawˬ g'aˇ va ce chaw hpehꞈ yaˇ ce. Nawˬ haꞈ maˇ dawˇ, nawˬ haꞈ maˇ naˇ tuˇ maˇ te ce chaw, hk'e te ce haꞈ chaw g'aˇ va ce, trust g'uˇ yeˬ tcuh tiˉ hk'e k'oˆ gaˇ ce yaˇ-oˬ leh, chi pa taw G'uiˬsha lehˬ a nyi a hurt maˇ te mehˍ. G'uiˬsha lehˬ a nyi naˇ tuˇ maˇ te. Yawˇ hk'aˬ htaˇ le a nyi haꞈ chehˇ ce. Ka tiˇ cawˇ ve teˇ g'aˇ G'uiˬsha yaˇ mehˍ a ve naˬ teˇ hpaˍ. Chi ve lehˬ hk'aˬ lo cawˇ le leh k'oˆ ve, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ haꞈ ponˬ piˇ ce yaˇ-oˬ ce. G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ haꞈ ponˬ piˇ ce yaˇ-oˬ ce. Yawˇ haꞈ g'aˇ va ce chaw teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ yuˬ ponˬ piˇ ce yaˇ-oˬ ce. Awˬ lawn chi ve haꞈ dawˇ mawˬ sheˍ a ve naˬ teˇ hpaˍ. Deˍboˇraˍ, awˬ lawn Deˍboˇraˍ leh, Laˇ huˍ hkawˇ k'oˆ ve Deˍboˇraˍ oˇ ce leh, Kaˇlaˇ hkawˇ k'oˆ ve Deborah oˇ ce leh, awˬ lawn chi ve a nyi haꞈ dawˇ mawˬ a meh. Let's talk about Deborah's life. Deˍboˇraˍ a shaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ dawˇ mawˬ a ve leh, Deˍboˇraꞈ lehˬ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hpehꞈ ve yaˇ ceˇ. Yawˇ lehˬ yaˇ miˇ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Deborah is God's disciple. Chi pa taw, Deˍboˇraꞈ chi ve hk'aˬ lo chehˇ le hk'aˬ, yawˇ kanˉ hk'aˬ awˬ te chehˇ le leh k'o, Deˍboˇraꞈ lehˬ yawˇ judge te ve yaˇ-oˬ. Deborah, he is a judge. Yawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ hk'aw lo yawˇ judge te ve yaˇ-oˬ. Laˇ huˍ hkawˇ k'oˆ ve, taˇ shiˍ shehˍ hpaˇ lehˬ naˉ lo awˬ htaꞈ lo chehˇ laˬ leh lehˬ, Deˍboˇraꞈ lehˬ yawˇ kanˉ ve te ve ceˇ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ hk'aw lo lehˬ. Chi pa taw awˬ yanˇ ve awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ shu fawˉ mehˍ yeˬ teˇ ceuˬ g'a hkanˍ jaˇ ceˇ. Chi pa taw, Deˍboˇraꞈ chi teˇ g'aˇ lehˬ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ kuˬ yaˇ-oˬ ceˇ. Hkawˇ hk'e te leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chi ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ chaw maˇ g'a tuˬ tehꞈ tuˬ, yawˇ G'uiˬsha yawˇ Deˍboˇraꞈ htaꞈ leˉ shiˍ yaˇ ceˇ mehˍ. Awˬ yanˇ ve awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw taˍ haˍ naˆ luˬ le bawˆ daꞈ ve teˇ ceuˬ ve k'awꞈ sheˍ ceˇ. Aˬ htoꞈ te oˇ ve naˬ ve teˇ hpaˍ hehnˇ leh iˍ leh maˇ jaˇ shehˍ chaw pa taw, bawˆ daꞈ g'a tuˬ caˬ dawˇ maˍ tawˇ ceˇ. Hk'e te leh G'uiˬsha Deˍboˇraꞈ htaꞈ kuˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh G'uiˬsha Deˍboˇraꞈ htaꞈ kuˬ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chaw maˇ te tuˬ ve htaꞈ yawˇ shehˍ kaꞈ ve yaˇ-oˬ ceˇ lehˬ, yaˇ miˇ mehˍ a viˉ a teˇ hpaˍ-oˬ, Deˍboˇraꞈ yawˇ G'uiˬsha yuˬ sheˍ yaˇ-oˬ, G'uiˬsha g'aˇ va sheˍ yaˇ-oˬ. Chi pa taw, awˬ yanˇ ve awˬ hk'aw lo, Kaˇlaˇ hkawˇ k'oˆ ve Barak ve yaˇ laˬ caˍ, Barak ve military commander chi hpaˇ g'awˬ ve, aˬ htoꞈ le ve maˆ ponˬ nuˉ awˬ hoꞈ awˬ na hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e le yawˇ maˇ bawˆ tuˬ nyi ma kawˆ jaˇ ceˇ mehˍ yawˇ. G'a tuˬ le maˇ shuˍ ceˇ. Hk'e te leh G'uiˬsha Deˍboˇraꞈ htaꞈ leˉ leh awˬ yanˇ ve awˬ hk'aw lo shehˍ kaꞈ e ceˇ. Hk'e te leh Barak ve yeˬ laˇ awˬ hk'aw k'oˆ ve leh saˍ laꞈ, awˬ meh lehˬ, ve chi hpaˇ yawˇ te maˇ g'a ceˇ. Hk'e le chi hpaˇ yawˇ yonˍ ve ceˇ. Deˍboˇraꞈ chi ve yawˇ G'uiˬsha hk'aw awˬ g'aˇ nawˇ sheˍ yawˇ shiˍ sheˍ ceˇ. Chi pa taw yawˇ g'aˇ va ve ceˇ. Hk'e te leh, yawˇ a shehˍ kaꞈ ve ceˇ mehˍ, awˬ yanˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ bawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aw lo, hk'e te leh ngawˬ hk'aˉ maˬ lo na ve ceˇ. Deˍboˇraꞈ nawˬ maˇ bawˆ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ maˇ k'ai ve g'a liˇ maˇ k'ai oˇ ve ceˇ. Hawˬ hk'aˉ maˬ ve Deˍboˇraꞈ k'oˆ ve mehˍ. Aˬ htoꞈ te hk'e k'oˆ le leh k'oˆ ve, Deˍboˇraꞈ yawˇ geh awˬ G'uiˬsha chehˇ ve yawˇ shiˍ ve yawˇ g'aˇ va ve awˬ ceh maˇ, G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ ve pa taw, pa haˉ hk'a cawˇ sheˍ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha shehˍ kaꞈ chehˇ-oˬ leh dawˇ leh yawˇ, hk'e te leh yawˇ Deˍboˇraꞈ chi htaꞈ yawˇ ve yaˇ-oˬ ceˇ, eˬ heh maˇ, nyi heh geh gaˬ k'ai law maˇ ve ceˇ, maˇ bawˆ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo leh, maˇ bawˆ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'aˇ ve ceˇ mehˍ. Awˬ yaˇ miˇ le maˇ bawˆ sheˍ awˬ hk'aw lo yawˇ ve cuˇ yiˍ yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˍ yawˇ ve dawˇ hk'aˇ te leh g'aˇ te laˬ ve na teˇ hpaˍ-oˬ mehˍ hawˇ mehˍ. G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ yaˇ pa taw, G'uiˬsha kanˉ te yaˇ pa taw, maˇ bawˆ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'aˇ ve sheˍ mehˍ. Chi ve hk'aˬ cawˇ le leh k'o, Proverb tawˇ naˉ chi shehˍ leh g'aˇ ma awˬ hk'aw lo g'awˬ leh, awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu g'awˬ a meh a nyi a shaꞈ teˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ liˇ hpehꞈ cawˬ chehˇ anxiety dawˇ k'awˆ sheˍ. Teˇ pawˆ htaˇ Kaˇlaˇ saˍ laˍ bon maˍ piˇ ceˇ. Awˬ lawn chi ha yuˬ leh, Luˉkaꞈ liˇ Hk'aˬ laˇ mvuh 12 a nyi 12 nyi chi awˬ hk'aw, awˬ lawn chi htaꞈ bon maˍ heˆ ceˇ shiˍ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, bon maˍ piˇ leh, hk'aˇ yaˇ teˇ hpaˍ hk'e k'oˆ ve ceˇ, Yaˇ saˍ laꞈ-oˬ, nawˬ iˉ viˍ k'oˆ ve cawˇ yaw. Ngaˬ dawˇ kawˆ sheˍ, anxiety cawˬ sheˍ, hk'aw hk'aw gaˇ shaw maˇ saˍ laꞈ-oˬ k'oˆ ve ceˇ. Nawˬ Liꞈ hpu ve awˬ tawˍ ngaˬ yuˬ leh ngaˬ heˆ a maˍ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ dawˇ tawˆ a yaw. Ngaˬ liˇ hk'e te leh a meh htaˇ hk'a gaˬ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ haꞈ yuˬ ciˉ laˬ leh, dawˇ kawˆ ve teˇ ceuˬ, anxiety cawˬ ve teˇ ceuˬ yuˬ hk'aˬ laˬ sheˍ-oˬ k'oˆ leh yaw, saˍ laꞈ ha shaˍ hkiˆ hkanˍ maˍ piˇ yaw ceˇ, kaˇ laˇ maˍ yaw teˇ g'aˇ. Hk'e te leh a viˉ a naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ liˇ uiˍ htaˇ-oˬ ve, dawˇ kawˆ ve teˇ ceuˬ yaw kawˆ sheˍ meh, kawˆ sheˍ a tuˬ tuˬ lo maˇ suh gaˇ ve maˇ ngaˬ awˬ to hk'aw lo leh, teˇ ceuˬ nawˬ yaˇ awˬ pon, yehˬ kaꞈ awˬ pon, kanˉ te sheˍ awˬ pon, bon yehˬ kanˉ te sheˍ awˬ pon, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo a nyi hk'a dawˇ haˍ chehˇ sheˍ ha nyi gaˬ la sheˍ meh a viˉ a naˬ teˇ hpaˍ. Chi pa taw ngaˬ dawˇ kawˆ leh emergency lo ngaˬ teꞈ k'awꞈ k'ai piˇ yaw. A lo awˬ naˉ hu hpehꞈ maˇ mawˬ. Dawˇ kawˆ ve teˇ ceuˬ sheˍ, hk'e a ga kawˆ ve hk'e a, hk'e hk'e te chiˇ chiˇ hpehꞈ yaw meh ha-oˬ. Chiˇ chiˇ leh a kiˍ niˇ niˇ leh ve sha liˇ k'o maˇ paˇ hpehꞈ yaw. Hk'e te leh teˇ hkawˇ maˇ hk'e te ngaˬ anxiety cawˬ ve yaw. Hk'e te leh ngaˬ a chi chi hk'e te chehˇ hpehꞈ tuˬ mehˉ lawˬ leh dawˇ leh ngaˬ G'uiˬsha haꞈ chiˇ aꞈ piˇ sheˍ yaw. Bon lawˬ leh G'uiˬsha haꞈ chiˇ aꞈ piˇ sheˍ yaw, yaˇ awˬ hk'aw lo. Hk'e te naˉ ve hk'aˇ nawˬ ngaˬ meh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ meh chi hk'e te chehˇ a chehˇ sheˍ yaw. Hk'e liˇ teˇ pawˆ teˇ yanˇ maˇ maˇ k'awꞈ k'oˆ a chehˇ. Hk'e liˇ ngaˬ Liꞈ hpu g'aw sheˍ leh bon lawˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ maˇ shaˉ-oˬ meh. Dawˇ kawˆ sheˍ chi teˇ ceuˬ ngaˬ nyi awˬ to hk'aw lo cawˬ leh dawˇ tuˬ chehˇ ve. A nyi na chehˇ a ceh ceh a na chehˇ le. A naˍ g'aˇ te maˇ g'a cawˇ hpehꞈ ve maˇ a viˉ a naˬ teˇ hpaˍ-oˬ. Naˉ mawˬ k'oˆ ve nawˬ dawˇ kawˆ sheˍ chi le, nawˬ a naˍ Hkriꞈ te yehˇ ceˇ nawˬ ve awˬ to hk'aw lo, nawˬ yuˬ kiˬ yehˇ ceˇ a naˍ maˇ cawˇ tuˬ chehˇ g'a te g'a cawˇ hpehꞈ ceˇ, awˬ g'aˇ maˇ cawˇ hpehꞈ ceˇ. Hk'e k'oˆ cawˇ meh. Hk'e te leh yawˇ ve patient teˇ cawˬ ve ceˇ. Naˉ mawˬ yawˇ k'oˆ k'oˆ ve ceˇ, naˉ mawˬ ngaˬ chi teˇ pawˆ lehˬ, naˉ tsuhˇ liˇ ca tuˬ maˇ loˍ hpehꞈ la, dawˇ kawˆ liˇ maˇ cawˇ hpehꞈ, anxiety maˇ cawˇ hpehꞈ g'a ceˇ. A htoꞈ te le leh k'oˆ ceˇ. Ngaˬ hk'aˬ htaˇ liˇ saˍ laꞈ k'oˆ ve Liꞈ hpu g'aw zaꞈ leh te ve bon lawˬ g'uˇ leh, ngaˬ awˬ hk'e te ngawˬ sheˍ, try te ngawˬ sheˍ, it works for me ceˇ yawˇ k'oˆ ceˇ. Hk'e te leh yawˇ shaˍ hkiˆ hkanˍ maˍ ve ceˇ, doctor a meh patient a. Hk'e te naˉ mawˬ yawˇ hk'e k'oˆ yaw ceˇ. Eˬ, nawˬ bon liˇ lawˬ, Liꞈ hpu liˇ lawˬ, Liꞈ hpu liˇ g'aw bon liˇ lawˬ, naˉ tsuhˇ liˇ ca, naˉ tsuhˇ hpaˍ laˬ yaw G'uiˬsha chaw yaˇ haꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ piˇ laˬ sheˍ-oˬ k'oˆ leh, nawˬ naˉ tsuhˇ liˇ g'a ca lawˬ, bon lawˬ sheˍ liˇ g'a te, Liꞈ hpu liˇ g'a g'aw leh a shaꞈ liˇ g'a te lawˬ k'oˆ ve ceˇ. Chi pa taw yawˇ a meh htaˇ hk'a gaˬ le a shaꞈ te chehˇ sheˍ yaw ceˇ yaw, anxiety maˇ cawˇ hpehꞈ ceˇ meh. A viˉ a naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ nyi awˬ lawn a nyi dawˇ mawˬ gaˇ sheˍ-oˬ. Oˇ laˇ peˇ sheˍ awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, a nyi diabetes cawˬ sheˍ maˇ k'oˆ, cholesterol cawˬ sheˍ maˇ k'oˆ, high blood pressure cawˬ sheˍ maˇ k'oˆ, awˬ shaˍ hk'aw awˬ chu cawˬ sheˍ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ sheˍ. Chi ve haꞈ ngaˬ nyi heˆ awˬ g'aˇ hpehꞈ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Chi teˇ hpaˍ nawˬ a htoꞈ te yuˬ hk'a g'a ve le k'oˆ ve, fear, dawˇ kawˆ sheˍ chi ve teˇ ceuˬ a pa taw ngaˬ maˇ suh gaˇ, ngaˬ miˬguiˬ chi hkawˇ lo k'awꞈ chehˇ gaˇ sheˍ, a shaꞈ teꞈ gaˇ sheˍ a oˇ leh, nawˬ dawˇ kawˆ sheˍ teˇ ceuˬ cawˬ sheˍ a pa taw, nawˬ ve awˬ to a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ awˬ hk'aw lo anxiety cawˬ ve yaˇ-oˬ. A htoꞈ te ngaˬ hk'e k'oˆ le leh k'oˆ ve, a nyi ve G'uiˬsha nawˬ maˇ dawˇ mawˬ laˬ, maˇ mawˬ laˬ, maˇ dawˇ mawˬ cawˬ laˬ. A nyi ve G'uiˬsha hk'oˆ hk'e te g'a heˆ a viˉ a naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, a nyi teˇ pawˆ pawˆ a nyi le awˬ yanˇ g'a miˇ nyi mehˍ yuˬ leh, dawˇ ngaw lawˇ ngaˬ ve yaˇ naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha k'oˆ hk'e tawꞈ ma a nyi haꞈ ce dawˇ ngaw. G'uiˬsha htaꞈ htaˇ liˇ a nyi a htoꞈ nyi hko a oˇ lawˬ sheˍ ce ngaˬ ve yaˇ naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, mawˇ k'awꞈ mawˇ hkanˍ hk'aˬ htaˇ liˇ paˍ ha teˇ ciˉ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a nyi a lawˬ sheˍ ce yaˇ paˍ-oˬ, awˬ k'aw la ngaˬ chehˇ lo g'uˇ shiˍ yaˇ. Chi htaꞈ pa taw a ve yaˇ naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ awˉ lawˉ chi teˇ hpaˍ haꞈ nawˬ dawˇ le dawˇ jaˇ le, nawˬ a naˍ g'a te maˇ nawˬ awˬ to awˬ hk'aw lo tuˬ kiˬ chehˇ shiˍ hpehꞈ sheˍ mehˍ. A ve yaˇ naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw yaˇ nyi ngaˬ nyi hehnˇ awˬ g'aˇ hpehꞈ gaˇ sheˍ. G'uiˬsha, G'uiˬsha geh, G'uiˬsha geh bon lawˬ. Teˇ haˉ le le, teˇ kaˇ le le, teˇ nyi le le, kanˉ te piˇ lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha geh bon lawˬ a ve yaˇ naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha geh bon lawˬ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te g'a haw leh, nawˬ G'uiˬsha haꞈ g'aˇ baˬ. Teˇ ciˉ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ g'aˇ baˬ. G'uiˬsha haꞈ g'aˇ baˬ leh G'uiˬsha haꞈ yonˍ chi teˇ ceuˬ hpehꞈ ve, g'uˇ suhˍ hpawˇ lo nawˬ paˍ ha hpehꞈ la tuˬ awˬ ceuˬ teˇ maˇ shiˍ nawˬ. A naˍ teˇ ciˉ le le awˬ hk'aw lo nawˬ dawˇ kawˆ sheˍ chi awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha haꞈ chiˇ aꞈ ve, chiˇ aꞈ leh lehˬ mehˉ sheˍ maˇ lawˇ sheˍ a ve naˬ teˇ hpaˍ. Chiˇ aꞈ leh teˇ haˉ ve teˇ haˉ nawˬ awˬ yanˇ cawˬ sheˍ mawˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, ngaˇ beˬ kiˇ faˉ bawˆ kiˇ lo maˇ k'oˆ, cell phone haꞈ picture htawˇ, nawˬ screenshot te a, te hpaw tawˍ mehˍ. Screenshot te a te ve, internet maˇ ga leh a nyi lehˬ shaˍ bawˆ ngaˇ bawˆ kiˇ lo mehˍ. Chi pa taw ngaˇ hpehˇ laˇ sheˍ, ngaˇ te cawˇ sheˍ, ngaˇ ve cell phone screenshot te yaˇ, liꞈ hpu awˬ tawˍ naˍ ve yuˬ leh, ngaˇ baˇ ke piˇ laˬ piˇ nawˬ lawˇ laˬ sheˍ mehˍ. Ngaˇ viˉ kaꞈ awˬ, ngaˇ htawˇ tuˬ ha ngaˇ lawˬ sheˍ sheˍ mehˍ. Ngaˇ viˉ kaꞈ awˬ, baˇ ke piˇ sheˍ kaꞈ leh awˬ, hk'e te ve ngaˇ baˇ ke piˇ ve lehˬ, coffee nehˬ dawˇ piˇ leh breakfast caˇ piˇ leh, awˬ chawˇ geh naˍ oˇ teꞈ daꞈ piˇ ve, awˬ chawˇ geh awˬ yanˇ cawˬ sheˍ awˬ hk'aw lo, yawˇ ve awˬ yanˇ hk'aˬ htaˇ hpehꞈ, ngaˬ awˬ yanˇ daꞈ sheˍ htaꞈ yawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ g'a tuˬ, to encourage him, oˇ ve haꞈ gap, oˇ ve space, awˬ hk'awꞈ nehˬ cawˬ sheˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ ciˉ geh yaˇ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo ciˉ geh ngaˬ ngaˇ beˬ te yanˇ htaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ g'aˇ piˇ sheˍ yaˇ. Ngaˬ ngaˇ beˬ te awˬ g'aˇ piˇ sheˍ, every day ngaˬ kaꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ sheˍ mehˍ. A yoˬ, shawˉ awˬ kaˇ ve, a nawˬ chi hk'e maˇ te cawˇ maˇ, chi hk'e te cawˇ sheˍ, oˇ hk'e maˇ k'oˆ mehˍ, ngaˬ maˇ te-oˬ mehˍ. Ngaˬ awˬ to ngaˬ ve tawˇ hk'aˇ ngaˬ ve awˬ lai, ngawˬ leh awˬ yanˇ daꞈ chi htaꞈ shu maˇ chehˇ sheˍ awˬ ti htaꞈ ngaˬ k'oˆ ve shu kaˇ tuˬ, chi hpaˇ haꞈ ngawˬ yaˇ tuˬ maˇ te tuˬ, awˬ g'aˇ hk'awˇ piˇ sheˍ yaˇ mehˍ. Ngaˬ htoꞈ te leh ngaˬ chi te tawˇ hk'aˇ chi te g'a le ve Saˍmo-eˍ htawˇ, Saˍmo-eˍ htawˇ le, yawˇ ngaˬ haꞈ te mawˬ sheˍ hk'e le, yawˇ ngaˬ htaꞈ hk'a lo te mawˬ sheˍ a maˇ k'oˆ, ngaˬ henˇ yuˬ sheˍ. Yawˇ ngaˬ haꞈ te yaˇ sheˍ, ngaˬ chaw yaˇ hpehꞈ sheˍ pa taw, hk'e le yawˇ ngaˬ shu mehˉ g'uˇ suhˍ lo maˇ deˇ mawˬ. Ngaˬ ve awˬ cawˇ yehˬ maˇ yehˬ maˇ k'oˆ yawˇ, teˇ htawˇ teˇ peˍ nehˬ ve tawˇ a cehˬ ve shaˍ hkaˇ yehˬ teˇ htawˇ nehˬ teˇ htawˇ nehˬ naˍ tuˬ k'oˆ peˍ maˇ k'oˆ a yawˇ. K'oˆ maˇ jaˇ le shu naˍ maˇ g'a. Chi a pa taw a ve yaˇ naˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ ngaˇ beˬ ce dawˇ cawˇ jaˇ ngaˬ. Hk'e le, teˇ pehˍ awˬ dawˇ chehˇ ngaˬ, a hk'aˇ pa naˉ iˉ beˬ ce dawˇ cawˇ jaˇ le yaˇ-oˬ, 100% a hk'aˇ pa naˉ iˉ beˬ dawˇ cawˇ jaˇ. Ngaˬ maˇ heˆ kaꞈ na ve le. That's number two. Number one, ngaˬ hkawˇ hk'e te leh ngaˬ paˇ awˬ ngaˬ chi, ngaˬ awˬ chawˇ hkawˇ hk'e te leh, G'uiˬsha geh kawˇ jiˇ k'awꞈ a tuˬ, ngaˬ oˇ ve awˬ hk'aˇ oˇ ve a naˍ bon g'a ngaˬ priority tehꞈ la mehˍ ve teˇ hpaˍ. Chi ngaˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ te yuˬ sheˍ mehˍ. Maˍ viˉ sheˍ awˬ g'aˇ piˇ sheˍ ngaˬ viˉ kaꞈ, chaw yaˇ nyi ma paˍ viˉ sheˍ, chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ haˆ paˍ viˉ sheˍ, G'uiˬsha ve kanˉ mehˍ. Teˇ chiˉ le le awˬ hk'aw te sheˍ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la chehˇ sheˍ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ te g'a. Ngaˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ mehˍ, ngaˬ te g'a sheˍ mehˍ. Chi a pa taw ngaˬ k'oˆ gaˇ ve ngaˬ ngaˇ beˬ ce awˬ mehˍ. Number one, awˬ chawˇ awˬ paˇ haꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ sheˍ yaˇ-oˬ, maˇ mvuh maˇ g'awˬ mehˍ. teˇ haꞈ pa te pawˆ nehˇ ve, tawˇ te hkawˇ nehˇ piˇ. A iˉ laˬ maˇ nawˬ chi teˇ shiˍ laˇ ve ngaˬ liꞈ hkawˇ htaꞈ kaꞈ ngaw maˇ yaꞈ. Oˇ sheˍ awˬ g'aˇ piˇ yehˇ sheˍ mehˍ, G'uiˬsha ve kanˉ te yehˇ sheˍ mehˍ ve naˬ teˇ hpaˍ. G'uiˬsha ve bon hkawˇ maˍ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ sheˍ ve sheˍ. Nawˬ bon yehˇ hk'a leh mehˍ mehˍ, nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, kanˉ te chehˇ sheˍ awˬ hk'aw lo le, teˇ htawˇ nehˇ teˇ chi nehˇ teˇ chi nehˇ awˬ g'aˇ g'a piˇ sheˍ yaˇ. Ngaˬ kanˉ te-o le, ngaˬ ve awˬ chawˇ haꞈ le ngaˬ awˬ g'aˇ piˇ sheˍ yaˇ. Awˬ chawˇ ve lehˬ, ngaˬ chaw mehˍ. Hk'e le, a htoꞈ te leh ngaˬ awˬ g'aˇ piˇ le leh k'o, ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˬ hpehꞈ maˇ k'oˆ ngaˬ. Awˬ caˇ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ nyi taw geh caˇ ve. Ngaˬ awˬ chiˉ leh cawˇ ve, ngaˬ pon maˇ maˇ ve, ngaˬ pon ngaˬ leh ngaˬ ve awˬ pon leh chiˉ leh kaꞈ le mehˍ. Ngaˬ mvuhˇ maˬ nyi awˬ chiˉ te ve, yawˇ k'oˆ leh k'oˆ a, nawˬ ve awˬ chawˇ ve awˬ chiˉ tiˉ lawˬ maˍ ve yoˬ. Caˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aw lo mehˉ maˇ tcuh ciˇ awˬ mehˍ ngaˬ. Yawˇ ha ngawˬ laˬ leh ngaˬ bon lawˬ sheˍ yaˇ. Bon lawˬ le maˇ ngawˬ. Yawˇ ngawˬ maˇ ngawˬ naˍ maˇ shiˍ teˇ pawˆ pawˆ neˇ a ngawˬ chehˇ yawˇ. Awˬ heˆ te mawˬ viˉ sheˍ yaˇ mehˍ ve teˇ hpaˍ. Na ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yawˇ ha maˍ viˉ sheˍ yaˇ. Hk'oˆ hk'e te leh Hkriꞈ yaˇ awˬ yaꞈ shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'oˆ hk'e te cawˇ yoˬ le ve. Awˬ heˆ yawˇ ha te mawˬ viˉ sheˍ yaˇ. Chi pa taw awˬ chiˉ liˇ pehˍ caˍ viˉ yaˇ ngaˬ yawˇ ha most of the time ngaˬ yawˇ ha awˬ chiˉ share te yaˇ leh, ngaˬ a htoꞈ te hk'e te le leh k'oˆ ve, ngaˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ te yuˬ sheˍ mehˍ a ve na teˇ hpaˍ. Ngaˬ nyi heˆ a k'oˆ maˍ gaˇ sheˍ, ngaˬ hkawˇ hk'e te yehˇ sheˍ. Awˬ ceuˬ ha nyi heˆ awˬ bon a na ve a na awˬ chawˇ paˇ teˇ hpaˍ k'oˆ maˍ piˇ gaˇ sheˍ yaˇ oˬ. Hkriꞈ a shaꞈ hk'awꞈ teˇ hkehˇ sheˍ chaw hk'oˆ hk'e dawˬ le k'oˆ leh yawˇ ha awˬ heˆ ngaˬ te mawˬ viˉ sheˍ yaˇ. Yawˇ k'oˆ awˬ chiˉ meh jaˇ awˬ ceuˬ Asian ve, g'a meh sheˍ ve, awˬ chiˉ hteˇ bon ke tehˇ na ve lehˬ, ngaˬ ve hiˉ ehˍ yoˬ, ngaˬ ve cawˬ piˇ jaˇ yoˬ. Hk'e te nyi heˆ paˍ na e ciˉ laˬ sheˍ awˬ liꞈ cawˇ chehˇ le. Hk'e te ngaˬ chaw teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ ciˉ laˬ heˍ awˬ liꞈ cawˇ chehˇ yuˬ k'ai caˍ ve, yawˇ k'oˆ g'a meh ceˇ, taste good, spicy ceˇ yawˇ k'oˆ ve, I love it ceˇ yawˇ k'oˆ ve. Hk'e te every day meh yawˇ k'oˆ lawˬ, hey taco, pho leh k'oˆ lawˬ, every go home early, pho leh k'oˆ lawˬ, tcuh kiˇ yawˇ a htoꞈ k'oˆ gaˇ la ve, kanˉ te kiˇ awˬ hk'aw lo kanˉ maˇ cawˇ ve, haꞈ na g'a k'aw cawˇ ve, awˬ hkeh ca caˇ ve k'oˆ ceˇ yawˇ k'oˆ ve, pho k'oˆ ve yawˇ k'oˆ ve, yawˇ k'oˆ ve Asian awˬ chiˉ meh jaˇ awˬ ceuˬ. Chi pa taw ngaˬ yawˇ ha Hkriꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'oˆ hk'e ve leh k'oˆ leh ngaˬ yawˇ awˬ heˆ te maˍ viˉ sheˍ yaˇ. Chi pa taw a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ meꞈ lehˬ ve tawˇ hkawˇ k'oˆ gaˇ sheˍ. Naˍ k'o tawˇ haꞈ hpehˇ bawˇ sheˍ leh a ve lehˬ, g'uˇ te maˇ g'a, ceh maˍ k'oˆ maˍ yaꞈ nyi a. Chi ve yuˇ hk'a g'a tuˬ lehˬ, nawˬ G'uiˬsha haꞈ chiˇ aꞈ ve, bon hk'e ne lawˇ liꞈ hpu hk'e ne g'awˬ, liꞈ hpu g'awˬ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, nawˬ hk'e ne tcuhˉ tcuhˉ nyi meh hk'e ne dawˇ ngawˬ. G'uiˬsha nawˬ haꞈ a htoꞈ k'oˆ maˍ chehˇ cawˬ le. G'uiˬsha nawˬ haꞈ a htoꞈ tawˆ-o chehˇ cawˬ le. Liꞈ hpu chi awˬ tawˍ hk'aw k'oˆ chi k'oˆ chi, a nyi hk'e ne dawˇ ngawˬ leh tcuhˉ tcuhˉ nyi meh a leh, liꞈ hpu g'awˬ leh bon lawˬ, G'uiˬsha yoˬ, G'uiˬsha g'aˇ baˬ lehˬ, awˬ meꞈ lehˬ teꞈ tawˆ, awˬ meꞈ lehˬ teꞈ tawˆ hkawˇ lehˬ, teˇ ceuˬ le le nyi ma awˬ tawˇ hk'a gaˇ tawˇ haꞈ chehˇ sheˍ. Awˬ ceuˬ ngaˬ lehˬ, G'uiˬsha yuˇ hk'a g'a chehˇ-oˬ, G'uiˬsha na g'a chehˇ-oˬ leh, G'uiˬsha haꞈ chiˇ aꞈ ve loˬ mehˍ a ve naˍ teˇ hpaˍ-oˬ. Awˬ bon jaˇ teˇ g'aˇ le, awˬ yanˇ yuˬ taˇ leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi yuˬ leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ leh awˬ g'aˇ g'a yuˬ taˇ sheˍ le. G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ chiˇ mvuh sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e te ve a nyi, liꞈ hpu awˬ tawˍ chi ve ha g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aw lo, chi taˍ nuˇ ve, ngaˬ miˇ kaˇ dawˇ sheˍ dawˇ kawˇ sheˍ teˇ ceuˬ taˇ cawˬ ve, a nyi miˬguiˬ chi hk'oˆ lo naˍ tawˆ k'ai laˬ ve, daꞈ jaˇ sheˍ mvuhˇmiˬ co co taiˍ taiˍ ve, maˇ miˇ maˍ kaˉ sheˍ, cawˇ sheˍ ve a nyi g'a yonˍ chehˇ mehˍ. Chi pa taw oˇ ve haꞈ yonˍ leh g'aˇ baˬ leh te chehˇ ve, a nyi kuˇ yeˬ dawˇ hkawˇ e teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo mehˍ k'ai g'a sheˍ mehˍ a ve naˍ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi pa taw teˇ g'aˇ le awˬ bon jaˇ leh,